Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Shalom, selamat pagi madihita saluhurna. Dihita adorang so tamulai ibadah ta, jumulu mahita upacara mengenang 80 tahun negara Republik Indonesia. Jongjong mahita saluhurna mangedehon Indonesia Raya. Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia, kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Untuk mengenang jasa-jasa para pahlawan bangsa kita mengheningkan cipta sembari berdoa dengan lagu Hening Cipta.
Hening Cipta selesai. Jemaat kami persilakan untuk duduk. Kita memulai ibadah kita. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salukna di amang.ina. Andorang sota mulai acara parminggu di Manuguton, martang yang nahohom mahita. Amin. Tak puji matuhata mari dihide buku ED nomor 112 ayat 1:2. Haleluya, tak puji
Mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Parangeon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sandok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marite hite salut ulaon nadinggan. Oloi hamu ma Jahoba marite hite lasni roha, robe mahamu tujolona marite olop-olop, aleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Saito gihon maami tu anakmu, asa ibanan na punahami. Lehon ma dihami haporseaon na sitong, asa olan ho sabing aposan nami. Unang loa surya maraposan tu akan na dia sianganon, ay olan hodo haposan, dohot aporusan, say asiroham, patuduhon tuhami dalan tua-tuaon, asa jupang hami asiniroham nagudangi, alani Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Puriani Tuhata, tangyok kamu ma pati ni debata, ima pati patuluhon dohot lapatan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang gosoture dalanna. Ayona uhumna dosugut, akan namarsine yang di goarna. Dia do lapatani, oddo. Ikon di habihari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroha, mana mangasik maride-hite goar ni debata, ay dinatar sosa dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata, atong rak mangido gogo mahita tutuhata debata, laho mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Masai
Katopo tima dosata nagudangi diadopani Tuhatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupaho na sesani dosa dihami alak na dangolon marite hite anak aholongan ni asroham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohan nami asesani dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohan nami di asini roham. Alai asa hot rohan nami marapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa. Dohot roa portibion. Asa hupasat ami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia. Mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasesan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama debu uhum amagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada olani. Nang mula mangolu do. Jala disiamun ni debata do ibana mangondion hita. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Siang burung
Tabigi mahata ni debata nagabig turpu ni epistelta di mingguon, di mana di enet sian Jeremia bidu 34 ayat 12 sahat rodi ayat 10 onom. Tahajaha mamarsikat sori ayat 10 onom anon rap panjaha samaita. Alani i romuse mahata ni Jahoba tu si Jeremia ninna do debata ni Israel. Nunga au mabahin sada parpadanan tu opumuna, uju au magimun na sida ruas sian tano Misir, sian bagas pangadopan songonon. Ganup papitu tahonon, ikon ganup hamu paluaon dongan na marga eber. Na manggadison dirina tuho, ikon onom tahun leleng na pangulonon na ho. Dungi paluanmu botik ibana sian lambungmu, hape dang ditangyok opumuna, ahu jala dang ditarehon pinggolna. Alain mengamu bagian dorohamuna sadarion, jalan mengadikay kamuna sitong di rohaku, naung dititikok kamu haluan ganut tudonganna, jalanam baik kamu parpadanan di jolokku, di bagasan bagas natakuar tu goar. Rap manja maisa, alai nunga hosing musero hamuna, gabe diramuni hamu goarhu, jala mula di bawah namu ganup na posona bawa, dohot na posona boru-boru, akan naung pinalua muna botik marguru doroha nasida, gabe marata ikon hamu tu nasida sumuang, gabe na poso muna bawa, dohot parokuan muse. Ido yanggo sahatna, martua do akan natumangion natani debata jala na upopsa. Amin. Taha tidak ko maha porseatai, songonai na tidak ko nidongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan,
na tumapalangit dohot tano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima nanti dumuni si Maria, na gabe-gabean sian tondi perbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaunan bernit, di panguman silatus, na mate tarpaja do ibana diau pinar silang, na tua tu banuatoru, tungitanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgu, lahul tu siamun debataan Jehovah, amanai pergogo na sohatu dosani, disima ibana paima mulat sugut tu tanoon, mahu malak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taida mendok, mulak mangulu dosugut daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu Madihita. Merdeka. Kali naik. Merdeka. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu hari 17 Agustus 2025 Partangyangan Week. Rabu hari 20 Agustus 2025 masuk pukul 10 siawib di Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasani keluarga Nyonya V Hutahayan Boru Simatupang Jalan Batu Badar nomor 4 Kayu Putih. Inganan di Partangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Perayaan HUT RI ke-80 tahun. Ombar tu perayaan ulang tahun Hari Kemerdekaan Republik Indonesia Ima Sadarion Minggu hari 17 Agustus 2025 Parmingguon Sadarion pukul 6 Sekolah Minggu Horong Sada Horong 2 Praremaja pukul 7.30 pukul 8 remaja dohot pukul 10 wib di Patupa do Hening Cipta dohot mangendehon lagu Indonesia Raya Nani Uluhon Pandita jala petugas Imasian Dewan Parturia. Parheheon Lansia HKBP Rawamangun. Ombar tu Parheheon Lansia HKBP Rawamangun Seksi Lansia Patupa Kegiatan IMA. Sada ibadah Padang hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025 pukul 7 di Desa Bojong Koneng, Sentul, Bogor Selatan. 2. Parheon Lansia IMA hari Minggu 7 September 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Parheheon Naposobulung. Seksi Naposobulung Patupa Rakean kegiatan Parheon dan Worship Night hari 24 Agustus 2025 1 Oktober 2025 Akkarakean kegiatan Parheon Naposobulung Boima di Jaha di Harotas Titing Sude Naposobulung ni Huriata asa Pasidohot di Parheoni jala ni udang Sude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun mangalehot dukungan nima kegiatan bazar napi natupa ganup ari Minggu. Arop roha asa Sude Naposobulukta mandohoti kegiatan ni asa sada jala lamdeng dan pelayanan Naposobulung ni Huriata. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 Patupaon ma hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Maria Convention Hall mulai pukul 8 hingga selesai. Diminggui Patupaon ma akka parmingguan ima sada pukul 6 wib parmingguan umum bahasa Batak di gereja. 2 pukul 8 wib parmingguan gabungan sekolah minggu di gereja. 3 pukul 8 wib parmingguan pesta Gotilon dohot perayaan di Gedung Maria Convention Hall. 4 pukul 10 siawib parmingguan umum bahasa Indonesia di gereja. Sude ruas ni Huriata asa dia parhate-hatehon ma jadwali. Mutasi pendeta. Nunga di jalo Huriata surat haputuson siat pucuk pimpinan Opue Porus HKBP SK nomor 655 garing PDT garing SK garing pitu garing 2025 IMA Taringot Mutasi Pendeta Osator Simanjuntak MTH Sian Pandita Fungsional HKBP Rawamangun Gabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Surabaya Maringanan di HKBP
Sidoarjo. Dohot SK nomor 410 garing PDT garing SK garing 05 garing 2025 Ima Taringot mutasi pendeta Tumpal Sitio STH Sian Wakil Kepala Biro Oikimene HKBP Gabe Pandita fungsional di HKBP Rawamangun. Pendeta Osator Simanjuntak MTH dilantik manang di Ojakon Magabe Pandita fungsional HKBP Resort Surabaya di Sidoarjo hari Minggu 24 Agustus 2025. Minggu hari 14 September 2025 di Parminggon pukul 10 WIB Patu Paota ma temu pisah atau paujakon dot parbohaton pendeta Osator Simanjuntak MTH dot pendeta Tumpal Sitio STH di HKBP Rawamangun. Donor darah Minggu hari 24 Agustus 2025 pukul 10 WIB Patu Puanma donor darah maringanan di Timoteus. Ruasni Huriata Nanaeng mandohoti donor darah Boima mendaftar tu seksi kesehatan HKBP Rawamangun. Kunjungan Lapas Cipinang. Seksi Zending Marturia HKBP Kamis hari 21 Agustus 2025 pukul sia WIB Patupa pelayanan ibadah gereja Petrus Lapas Kelas Sada Cipinang Nani uluhon ni pendita. Dewan Marturia Seksi Musik. Hombar tu pengembangan organis HKBP Rawamangun khususnya pengguna orgel gereja Dewan Marturia Marhite Seksi Musik Rap Dohot Organis Indonesia Patupa program pelatihan belajar orgel tu akka organis na marhobas di HKBP Rawamangun. Kegiatan di Patupa hari Sabtu 23 Agustus 2025 pukul 10.30 WIB hingga 10.07 WIB dohot 30 Agustus 2025 pukul sia WIB sahatu pukul 10.30 WIB di gereja Anggiatma Pangkobasion Organis Lamtu Denggana. Doa bersama merawat lingkungan hidup. Senin hari 10 Agustus 2025 pukul 6 WIB maringanan di Tugu Proklamasi Jakarta Pusat di Patupado doa bersama dohot long march merawat lingkungan hidup khususna Danau Toba dohot Tapanuli Raya. Nani uluhon ni Opu Epurus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Pasi dohot dohuriata jala diutus 30 hala ni koordinir ni Dewan Koinenit Kononiata. Tikting Naeng Marbagas. Titing Parjolo. Naeng Manjalo pasu-pasu Parbagason ma Ernest Rudolf Hamonangan Hutapea. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Kampung Ambon. Anak ni Amata Johnson Maruli Tua Hutapea. Tubuni Inata Rina Borusi Tanggang Dohot Oroana. Ivana Matilda Borusiahan. Ruas ni HKBP Simpang Limun Resort Medan 2 Boru ni Amata Alexander Siahan. Tubuh ni Inata Dame Maria Boru Pangaribuan Pamasumasuan di hari Sabtu 30 Agustus 2025 di Gereja HKBP Simpang Limun Resort Medan 2. Titing Paduahon. Naeng Manjalo pasu-pasu Perbagason ma Vevon Adamean Marbun. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan. Anak ni Amata Bresman Marbun.
Tubuni Inata Sri Widiawati Boru Purba Dohot Oroana Bau Rita Uli Kristi Boru Simatupang Ruas ni HKBP Padang Resort Sumatera Barat Boru ni Amata Sape Simatupang Tubuni Inata Agustina Friday Boru Samosir Pamasumasuan di hari Sabtu 23 Agustus 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Titim Parjolo dot paduahon, Neng Manjalo pasu-pasu perbagason ma Jimmy Yan Eka Putra Tampu Bolon, ruas ni HKBP Resort Aruan, anak ni Amata Heri Tampu Bolon, tubuh ni Inata Rostiana Boru Manurung Dohot Oroana, Grace Natalia Boru Siahan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Duren Sawit, Boru ni Amata Tupak Siahan, tubuh ni Inata Nelly Yuli Kristina Boru Panjaitan. Pamasumasuon di hari Sabtu 23 Agustus di Gereja HKBP Resort Tampu Bolon. Watama nama masu parsaripeon nasida gabe parsaripeon na denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhan. Ruas namoding sada na di hari Senin 10 Agustus 2025 nunga jumolo moding salak ama Robert Tardas Parulian Sinaga umur 56 tahun, tinading ni Inata Nurmawati Boru Utasawit Nainan, alamat Jalan Balai Pustaka Baru nomor 34 RT 5 RW 15 Rawamangun, Jakarta Timur. Wik Kayu Jati Sunan Giri, tu udian di hari Selasa 12 Agustus 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Selasa 12 Agustus 2025 nunga jumolo monding sahalak ama di Bonapasugit si borong-borong Baginda Sianipar umur 76 tahun, tinading ni Inata Situa Emi Boru Matondang Nahinan, alamat Jalan Keramat Kosambi Sada nomor Sia Cipinang, Jakarta Timur, Wik Cipinang, tu udian hari Sabtu 16 Agustus 2025 di TPU Bonapasugit si borong-borong. Tuatama nama ngalehon gogodot pengapulion di keluarga na di tanah dikon. Tabahan Namar Sahid, Sintua Rospita Sitorus Wik Kampung Pertanian dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Gedung Baru Ruang Pitu 07. Pelian dot akka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing, naong pinarade ni Huriata, di pasu-pasu di Batama akka barita, masa dohot ulaon akka sipatu paota, bahen sangap di Guarna, songonima tikting di Huriata Minggu Sadarion. Oras madita.
tapasada marohata martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian salhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita, imanatar surat di Sada Petrus bidudua ayat 10 sada, 1 ayat 10 pitu. Denggam mata paihut-ihut asa hujah dihita. Sioromot dohot si ulahonon. Aleaka haholongan, huapoi mahamu songon akka pai solat, jala halak dagang. Orom hamuma akka hisap-hisap ni roha sibuk, namaralo dopak partodion. Marparangin na denggan mahamu di tonga-tonga ni akka parbego. Asa ia adong na pahata-hatahon hamu, songon akka parjahat, gabe dipasangap nasida di bata diari panuluhan ni. Dung diida denggan ni ulau muna. Unang mahamu maradopon nasa uhum, uduk mahamu maradopon nasa uhum, nasinuan ni hacol maon, ala ni Tuhani. Nang maradopon raja parhuaso pargijang. Nang maradopon panguhum akka, nasinuruna mamisang akka si bahen najat, alai mamuji yang gosi ulahon nadenggan. Ay oddolomo ni rohani di bata, naing ma marhite sian ulaun nadenggan, popo mamuna hauton ni halak nahurang roha. Ayaka naung malua dohamu, alai unang ma pinake haluauni, mangodingi hajahaton, songon akka naposo ni debata matahe. Marhapatunom mahamu tu sasude, haholongi hamuma akadongan, habiarima debata, pasangap maraja, ima sahana, horas madehita. Selamat hari Minggu. Songon na cantik dahuida akan namar baju na meraun. Ate, ala tongon di bagasan sadarion 17 Agustus. Atong tarukom nakin tanggung ibayan amang partiktik. Ikut tulu hal ya ke. Rak mahita madokon. Merdeka, merdeka, merdeka. Songon na hurang ikut diangkat do tangan nai. Ate, taulak ko majo sahel nai. Tulu hali, yang kat tangan na. Semangat. 1, 2, 3, ya. Merdeka, merdeka, merdeka. Itu tong. Unang tapatudus tunatar surati. Anggo 80 tahun. Hangaluton nama jabar nih. Unang atong. Molo 80 tahun penegarata. Dak hangaluton jabar na. Alai na tua-tua na mertua ma itu kan lansia kan molodung matoras gajang umurna godak pengalaman na itu. Jadi ima kehususan nih hari Minggu saunari. Jadi semangat ma buama bayon nami akan lansia denak padita unak songone. Terus semangat. Hamunadongan saha porsiaon di bae ma topik ni minggu taon mangolu songon ngolu ni akka naung malua. Di bahasan bahasa Indonesia, hiduplah sebagai orang merdeka. Mangolu songon ngolu ni akka naung malua. Ngamalua hita unga malua siadiero ngagurang tarlumubi mai sia dosa uhum hamatean malua siadia siap penjajahan malua siadia sian hapogoson malua siadia sian hautoon bah ngagudak sonari kahalak batak natar barita di hamaloon na hapistaranna
dihamoraonna, dihajagoonna. Alani tahanguluhong ma ngulu nang dimerdekakan. Ngadi merdekahok kita. Ayang kuna julot tong basehirana so merdeka do ate. Alay dang adong be so ni nak penga 80 tahun. Dang adong be na marbaju lakat ni hau kan? Ang kuna julo ang gopong ni ba marcarita lakat ni hau do bajuna. Naholan adong perkembangan saotik ngasongon na di kanji mulo mangkoso abi na ibai kanji sangadope kan anggo i sangadope angko sonari ngale lesbe dakke abe hita manuci bajuta ngatulon ribe sudia ke rusak tangan saya inna kainata jabu ate. Jadi ima pakorhon dihamajoni kemerdekaan ini. Jadi mangulu mahita songon halak na merdeka. Unang dodon. Unak sehirana dijajah. Molo jolma nasain mernguk dope bohina. Nasongon nadong dope majajahi. Anggodang amatai. Ade. Molo daong inatai. Majajah matai. Ngaro polisi tu ba. Amak tahe. Nga adong tindakan-tindakan yang kurang enak di situ ya. Alai molo terbaga do inatai amang mertua na yon. Burjudo haro amatai dang dijajah haro mana. Otik-otik bakke pengi. Nai berporo haro amang gomahi basa kator inna matai. Bah tormergo dotong inatai. Ape perlu facial. Perlu pedikur, manual listip, gincu, baju na baru. Mangolu mahita di bagasan kemerdekaan nih. Nunga di palua hita. Dangadong boy. Na boy mangotapi. Kemerdekaan tay. Alay tabering majola terbelakang ni turpukon. Buasa do HP. Adong ketertekanan. Molo mangihuto turpukon parhosingan ningolu sian namar debata sileban. Tungolu nagabe si ihuto Jesus. Mabay torok jolma di Asia kecil hati hai. Ikomarsikor di palelelele. Di Sisogo. Di Dok Panggaori. Parhosingan ningolu perubahan hidup. Dari yang tidak percaya menjadi percaya. Itu menjadi tekanan bagi orang-orang Kristen pada waktu itu. Idok Manasida Panggaori. Provokator. Istilah sonari. Badang marsoba petok tua karaja. Dang apalah biar hiabe. Mernida colma. Panggaori doon. Narohani raja mah tikini. Jadi tersiksa Manasida. Di palelelele. Dang boy hoy dison. Dang warga negara nami ho. Dang boy di bay makatai. Gudang do nama biar gabe mulak muse mano babal. Otik do na manoktong mangolu di haporsiaon tu Jesus. Otik. Dak pola boy baenon songonay baen ni dongan persenanna. Alay macay mek do. Alani do ubay na ditongos surat ni Apostel Petroson. Asa marhato gudo na sida. Asa dingot hadirion na. Ay memang nunga di do Jesus yani. Iko manaod do akasihuton Kristus. Konadong do perjuangan. Konadong do pengorbanan. Alay dia ka pengorbanan ima di sima hatuaw ni. Didok do di Matius 5 ayat 10 sada. Mertua mana pina buru-buru ni halak ala hati goran. Ay dinasida do harajaon banua gijang. Mertua mahamu molo diisahi halak kamu.
manang di paburu-buru, manang di patubu ragam ni hata naroa, naso tutu, dopak hamu, ala niau, ninna Tuhan Yesus, martua ma. Jadi bolo si sogo hita di ngolut tahun ala mangihuton debata, mangulahon na dengkan. Akan martua dui, akan berbahagia mai. Songon Apostel Paulus. Las dorohana atik pedi penjara ibana. Unang maga be mabiar hita molo adong na paburu-buru hok kita. Edo, ay gudang do halak batak na mabiar paburu-buru. Ay yang ko langsung do atong warna haposan siaturi. Beh, halak batak don, karistet don. Inna do kan. Baru dibaem ma ko warna duksaha tu Jakartaon. Hepsan, itu tuh. Dang haposan be, hepsan inna. Hepsan S. Karena mabiar mai. HP didok mertua mahalak napi na buru-buru alani si ihuton Kristus. Zeunang adok pola mengganti warnate. Wasa si Charles Bronson Guarnion anak mon inang. Asabuy pegawai negeri musi inna. Asabuy musi anggota DPR. Itu. Jadi mertua mahita molo adong perjuangan ta untuk mempertahankan bahwa kita adalah pengikut Kristus. Unang disamar-samarkan. Walaupun kita harus menghadapinya, tetapi tidak dengan arogansi. Au pengikut Kristus, au pengikut Kristus. Unak senin nahita di delani. Adong do aka na mangulah nani igil ni turpukon siak kita. Lahu mengadupi hamaoloni. Ditawarkan beberapa yang bisa menolong kita untuk mengikuti kehidupan walaupun sulit. Mengihuton Apostel Petrus. Asa tapatuduhom mahita do sitidang ini Kristus di Portibion. Alani boto otta do hajong jongata di Portibion. Ima. Sada. Pai solat. Ima di ayat 12. Ale akka haholongan huapoi mahamu songon akka pai solat. Jala halak dagang. Duk songoni namasay. Di palililili. Gaor ma. Berserak ma. Borhak ma na borhat. Dangadong be niat dihutai. Gabe pai solak ma dihutani halak. Merantaulah dia. Anggohita pai solak tita di Jakartaon. Ay betawi do di son. Alani ahado. Alani na hurang na matanot ta ulaut tadi itu ba. Unak sanga marbedai. Roma mangarato ma. Alai anggo di masaon ala dilili do alas ihuton Kristus. Jadi tusima ditongos suraton. Unang madeli. Alai di patuduhom masih tidang ini Kristus do. Saksi Kristus dalam setiap kehidupan. Jadi olo do pai solaton gabe madud don nguluna teh. Dak semangat. Mabiar. Sehola dijabu. Moloi dok kojol ma. Tabudu halak batakona ke inna. Baharwa ringgas-ringgas puangina. Kan? Dangolo peluk dijabuna. Hoi pai mai mahon. Asi-asi. Jarang do. Halak batak macalo BLT inna bangga dui bahasa sitongna. Bangga dui iba ala sudedo hita kejar mengejar secara positif
mencari apa yang menjadi kebutuhan kita. Dak sia-sia kita. Mula dok sia-sian amak teh saborne depi margaha doi. Marga sia-sia deh. Ba, itu sudah itu sia-sia hepok kan. Tahu rubi. Enak. Unang sanga di hata colma. Alani molo pai solat taroa buhado ngulu ni colmana pai solat. Molo namai solat naing do mangulu di bagasan serep ni roha. Dang tengah, dang sobong. Pai solat do hita di Jakarta. Jedang boy hita sobong. Nama sahaya dong do songoni. Gabi tutup do garizay. Ay sobok kalakiat to. Ay ngay bo to hita narosiat to ba do. Ape ikon meredu na sida mabuat RT RW. Di Bekasi Muse. Bay tutup magarizay. Ay hita mo lumar beday na gugwa suarat ta kan. Tutup magarizay ninna. Jadi molo pai solat ikut di patuduhod do na serep rohana dang tengah dang sobong. Ingok ma dang sarobak kita dohot portibion. Unang mamarsiadu laho mangulahon akan asa denggan. Ayang ko portibion itu marhantam niam berbeda nian. Arong nyapar bulat-bulatan ido rohani portibion. Alayang ko pai solat do hita marsiadu mahita. Kita kan orang asing. Orang asing do hita di portibion. Ayang go inganata ima surgo ido. Jai ikon asing do hita sian penduduk ni portibion. Ay sido penduduk na. Barazani portibion. Na mangului sibulis. Na marroha diri. Na mangului hagiot ni portibion. Ido. Na hot mian di portibion. Anggo hita na mangarato do hita tu son. Satokid do hita. Ay par satokinan do tanoon diak kana porsea. Song natar surat ya ke. Itap ni 70 tahun do yang go umur ni hacol maun. Moloduk sahati mana 20 tahun hangaluton nama jabar ni. Apalagi tu 10 tahun, apalagi tu 100 tahun. Singkat kita di sini. Merantau kita. Alay nakpe mangarat to hita tahangulu homa ngolu niakana porsea. Ngolu naung pinaluan ni Kristus Yesus. Sian perhatubanon, sian dosa dohot hamatian. Namangihut tabereng ma, orang percaya mempunyai kewarganegaraan yang ganda. Warga kerajaan sorga dan warga negara yang baik. Oleh karena itu harus menjauhkan diri dari keinginan-keinginan daging. Rupa-rupa hawa nafsu, kemabukan dan penyembahan berhala. Orang Kristen tidak harus pergi dari dunia ini, tetapi diminta adalah penolakan terhadap nilai-nilai moral dan etis duniawi. Orang percaya diminta memikirkan perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Kolose 3 ayat 1-4. Ima tugasta. Dan ikut tadi konota portibion. Nang pe warga kerajaan surga hita. Adong do tikina kita warga kerajaan di bumi ini. Ya kita harus tahu juga memposisikan diri kita sebagai dua warga negara. Alai unang ma ubalga ke warga negara atta di portibion. Ay 80 tahun do hita. Ayang ko di surgai saleling nililingna dang terbatas. Ikon na digijangi do si parroha honota. Ahaharoa na digijangi.
perluma bukau tabibiltai holong do las neroha hadamion habasaron habasaun haporseaun labas neroha ido na eko si parange honota songon warga kerajaan surga hita ayanak ni debatado hita na ditongos debatado kita tu portibion kehadiran kita atas persetujuan Tuhan. Hita do si tidangina, hita do si ulahon hatana. Napaduahon uduk tu pamareta. Ido. Hauduhon naidang membabi buta, dang gabi songok katoban atong. Ido. Alai ala naung mana dari batado hauduhon ni naung maluai. Bagaimana kita mengenal Tuhan? Ima hauduhota. Ibana do pargijang. Edo. Jadi nakin melutapai hutihut. Wah sadang menghormati tatu bendera ya ke. Ala bagas ni debatado on. Utibo do debata. Jadi utipo do tangyang tatu de bata iro hau duhotai ala naung di pabakit de bata hita gabi anakna ai de batado na pabakit sibahen uhum di negaraon iro ikor rajumatta do bahwa pemimpin-pemimpin negara kita ini adalah berasal dari Tuhan. Baru pe tuduk mahita isi. Akan mangulahon na denggan. Pemerintahan adalah agen Allah untuk kebaikan semua orang. Kekuasaannya sementara dan terbatas, namun fungsinya penting, yaitu untuk menghukum mereka yang melanggar hukum dan yang berbuat jahat. Tetapi mereka menghormati dan memuji orang yang mematuhi hukum. Roma. Sapuluh tulu ayat 1 opat. Jadi hormatata do pamaretata. Di pabakit debatado na sida. Sibain uhum, sibain peraturan. Sepanjang dia melakukan untuk mensejahterakan rakyat, kita harus hormat dan patuh. Tetapi ketundukan kita bukanlah membabi buta, tetapi di dalam kasih yang daripada Tuhan. Kalau kita sudah mengenal Tuhan, usai taingok mangulahon na denggan dohita. Molo mangulahon na denggan hita, bukan berarti kita bisa dibodoh-bodohi. Atau hanya mencari pujian. Atau supaya dapat pasu-pasu. Parjolo do hita di pasu-pasu Tuhane. Nunga di pasu-pasu behita. Molo taulahon na denggan, song respot tanamay. Tanggapatta asa taulahon na dengkani. Mereka akan berhenti melecehkan orang jika di ranah publik tidak tercela, ketika fitnah dibalas dengan berkat. Meletung tado pipe aka pelecehan atau tekanan, tindasan, manang ketidakadilan. Toktong mataulahon na denggan. Ay molo taulahon na denggan ni. Gabi, sodoy. Pataridao do ngoluta akanaung malua. Ay tusido hita di jo. Songon na dokon ni ayat 10 nomi. Tusido hita di jo. Ayak kanang malua dohamu, alai unang ma dipake haluau ni mangodingi hajahaton, songon akan naposo ni debata matahe.
ya sudah merdeka kita, bebas kita. Tapi kebebasan kita ini jangan kebablasan. Unak pakehu, udah bebas kok, inna rupane, lomo-lomo nama katai. Maroding-oding muse diham hak ajasi manusia. Down. Tetapi kita harus memelihara sebagai anak Tuhan. Naung dijauh, tarjauh kita, bertugas kita untuk mangulahon nadengkani. Kewajiban tadi. Haluau na pinasahak ni debata dang jadi bahenon laho mangulahon najat alai mangula nadengkan. Adong opat pinangido ni ayat 17 tadda naung maluwa hita. Hapatunon marhapatunon mahamu tu sasude. Haholongi hamuma dongamuna. Habiari hamuma debata pasangak maraja. Itu yang harus kita lakukan. Marhapatunon, sopan. Haholongi hamuma akadongan. Waduh hita makaholongi dongan. Ena gudangan nomar sepaula-ula nomar dongan ona teh. Baharo enak padita. Ay molo di jolo ni mayat ni orang tua nai jong-jong be doak kageleng nangya teh. Jong-jong be manotor songon na mangurdok do. Baso ina mabaga na. Alay dang masih haholongan. Ola saya di Pataron na tuwe-tuwe. Ba masih buat dalan na aong na di hotel. Aong tu jabu si matuana. Dang dingani jabu ni omak nai. Dang masih haholongan. Hape ino sa sitong na tonggak. Dari bangunan rohani. Yang akan kita tunjukkan sebagai orang yang merdeka. Marhapatunon sopan. Masih haholongan. Habiari ma debata. Itu. Takut akan Tuhan. Karena Tuhan maha melihat. Dia melihat semua orang. Dari lubuk hati kita yang terdalam pun Tuhan bisa melihat. Jala pasangak maraja. Unang lecehkan raja. Unang lecehkan pejabat. Unang lecehkan siapapun. Hargailah. Ido asa mararga akka naung maluai. Molo dipangido tu hita makatai baru pe makatai hita. Unang saita surduko katata lau paleaho derita. Untuk menghargai diri kita juga perlu kita belajar. Supaya kita juga bisa dihargai orang lain. Aha nabinaimu tudongamu ido calo omu. Katanya kan. Kalau kita berusaha menghormati orang lain juga berusaha menghormati kita. Molo saya tak protes do ibana, saya suguro hatta, dangolo hita menghargai ibana. Bahita pe pada suatu saat tidak akan dihargai. Godang do naso makalo mohok kita pasti itu. Buah mapai sholat. Atik pe songoni ngolu ni hita di hasyanganon hasitongani hasatiaun tu debata jala ulahonota akan adengkan. Jadilah seperti lilin kecil ini di tengah kehidupan dunia yang semakin banyak akka dosa, kejahatan, kemunafikan. Alai molojong jong do hita songon lilin nagelengon di hagula punon. Mapakor hodoi. Ya dohamu martani uju so mangarat todo pehamu. Atar SMP SMA ke. Molo suruh hita tu hauma. Iko golap jo arion asai dokon mula kate.
Jadi ngagulak be oma, ngagulak be bapa. Tokin nai, sautik nai namon, tababa homa jawa homat taon. Ngagulak po ma. Jadi ngagulak be. Hape ikom manuci tangan do pedok manuci pat asonang margabo tu huta. Ita Roma kunang-kunang lepu-lepu. Ito madok mo liate di ba? Mo liate mak, adong do lepu-lepu. Ada kunang-kunang yang membantu. Asal orang madabu siag gadu-gadu ya ke. Molo tadege akan sinuan di jolma bayi meruki do hita. Jadi terhilala do lepu-lepon. Molo tadokon saya orang kecil nang pendeta enggak berarti ini di negara ini. Kalaupun saya bercahaya terang benderang. Tang boyet tong. Ay lepu-lepui boy do menolong. Apalagi mahita. Nauk pinaso-paso ni debata. Unak kita bosan untuk memancarkan cahaya terang. Kita sudah dimerdekakan secara fisik, apalagi secara rohani. Lasma rohata mangulahon ulautai unak songna tertekan. Haru budak pe nga ikon dibebaskan ima epistel tai. Onom tao do boy ta pekerjahon ibana long terus ke 7 tahun dia harus dibebaskan. Walaupun dulu orang Yahudi dibayar doi nyon budakon nasaon inna tu si gadis budaki. Tapi kalau kita sudah lumayan bagus. Akasimbata, akasisuruota di Jabu. Bu, kami merayakan Idul Fitri nanti tanggal sekian sampai sekian. Oh silakan mbak, silakan. Buanon, nyon. Buan kacangon, buan rotion. Nah. Baju pe kotu horom. Adiga may tamanuhor. Kebebasan itu terlihat dari perlakuannya kepada orang lain. Bohado ibana memperlakukan orang lain. Imatadana imana naung malua. Bagaimana dia berpikir secara positif. Songonido ceritai. Molo duta besar ninna, molo adong duta besar di negara lain dari Indonesia, misalnya ke Filipina, ke Korea, ke Cina, ke Amerika. Duta besari ikon na memang benar-benar terpilih do secara moral. Doh rohanina. Ay molo pay solat ibana di Amerika. Marhite ibana do ditanda bangso negara taon. Molo somalo do ibana. Molo sobisuk do ibana. Maila do tong nasa negara. Terus dia dipantau orang, dilihat orang, dinilai orang. Nah seperti itulah kita. Duta yang disuruh dari sorgawi kita ke dunia ini. Tabadudu homa pangalahon adengkani. Ay marhitihita do ditada jolma Jesus nataha porsyai. Marhite pangalahot tado di tanda jolma. Jesus napaluaho kitai. Opung itu orang Batak ya? Iya. Kenapa kamu tahu? Iya dari omongnya ramah. Opung itu orang Batak, Kristen ya? Iya. Dia kalau selalu hari Minggu ada tips saya sebagai tukang sayur. Adong doharwa sisa ni pilihan na. Silianon na. Tu akka na fokus. Hari Minggu khusus diberikan tips sama saya. Inna tukang sayuri. Itanda tukang sayuri hita.
ala ni pabainata mabuan hatiuron ni ngolu tu ibana. Naing songoni mahita sebagai duta-duta besar tu portibion taparohahom ma ngulutai unang ma songon na somerdeka hita. Unang ma songon na sumalua do hita siya tekanan. Tapatuduhom ma marhiti-hiti papainan doho pakatayota. Amen martangyang mahita. Mauliati madiho Tuhan di asini roham di hami. Napalwaso kami di bagasan hahi pason. Borhasian ganuk bagas namibi. Tu bagas coroon. Laho manangi hoko marhiti hatam. Nungahu pasahat kami tutu puji-pujian nami marhiti akka edde. Marhiti akka liturgi naung pinamasa ni huriam HKBP. Las rohanami Tuhan di bagasa sadarion. Alamar dapok-dapok akka. Silas ni roha di patongoko Tuhami. Di bagasan aris sadarion merayakan 80 tahun kami. Di negara nami Republik Indonesia. Hodo tutu mangalehoni Tuhan hadiah dui Tuhami. Molo soalani ho dang taralo hami akka penjajah. Dang taralo ni akka pahlawan bangsa nami akka penjajah. Alai di basa-basa hukumai Tuhami. Atong Tuhan ajari mahami lahu menghargai. Marhiti-hiti pikiran na denggan. Marhiti-hiti pikiran na positif. Boy kami mengisi kemerdekaan namyon. Atik pe met kemampuan nami. Moliate madiho Tuhan marhiti hatam. Di pabuah hodo naung malua kami. Sia dosa dohot hamatean. Hinorhon ni mudar ni Kristus natar silangi. Ajari kami Tuhan maka moliate honi marhiti-hiti parangen adengkan. Atong tu suruh ma Tuhan todimi. Manugu-nugu roha do pikiran nami, asa huhanguluho kami haluau nami, naung pinasaha mi, marhiti-hiti nak papahenan. Moleate madiho Tuhan, di bagasan aris sadarion, huingot kami do akadongan nami namar sahid, ima nyonya silaban boru hutahayan, nyonya siahaan boru silalahi, Gracela Angelina sianturi, nyonya nenggolan boru butar-butar, Nyonya Sinaga boru sinambela, Binsar si haloho, Opo boru si jabat, Sahat maruri manurung, Ania sinurat, Todo pasaribu, Dian nenggolan, Amang uluan nami pendeta manapar, Pajaitan, Doho ruas ni kampung pertanian. Tuhoma hubuah kami Tuhan, Hodo padauni na sumurung, Homa Tuhan, na mananggali akaparsahito siapa matangnya kadongan namyon. Terkhusus may uluan nami. Asaboy Tuhan rap doho tami. Mamuji doho pasangapoko. Pasu-pasu matangan niya ka dokter. Pasu-pasu akka uba na pinasaha na. Asa marhal malumod dongan namyon. Asa dinikmati na sida. Haluaon kemerdekaan. Naung pinasaha mi. Boy na sida madok moleate itu akatik kenaneng ro. Suang-songoni ma Tuhan akka dongan nami. Na tertulis di tikting. Na dirawat di jabu. Homa Tuhan toktong. Mandabay aka hahi pason. Luas ma keluarga merawat aka anggota keluarga na namar sahid di bagasan holong nasyakoy. Suang songoni ma Tuhan mangido kami di bagasan ari sadarion. Di aka na mangihuton aka perayaan-perayaan. Jagay ma daging dohot to dinami. Asa marhasonanga kami Tuhan dilas ni roha nami sadarion. Suang songoni ma Tuhan aka program ni huriamon hupasahatan matuho manipat sa minggon. Homa napatau hom marlas ni roha sudi akka ruas ni huriam. Nang hami pe Tuhan akka ruas ni huriamon. Atoy ma ngulu nami Tuhan joluani hami. Dina mangula akka siulaw nami manipat sa mingkon. Molotung adong hami. Na di bagasan bagas yoroon na hurang hipas. Na di bagasa parsahiton. Homa na mga pehot tangamu na sulab bokitu pamatang nami. Asa marhamalumok kami Tuhan. Asalam ringkat kami. Pasahato diri nami. Pasahaton akka aktivitas nami tuho. Moliate madiho. Digijang ni pangiduan nami sa luhut na Tuhan. Urasi mahami siya dosa nami na gudangi. Asa tamahami haboran ni pasu-pasu. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus.
mangidoham ituho tangihon mapangidoan nami asi maroham. Amen. Marede mahita huhut mahita papungu pilihan. Tatangnya koma peleata ale debata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni saluhu seleho-leho nadenggan do nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masyan naneleho mitu hami pelean nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu mai jala ramoti asahu parhasia kami peleanon patibulhon harat jaumo di tonga-tonga ni huriam doho di portion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana ni lehot ni
Ale amanamina di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmo, sai Roma harajaonmo, sai saut malomone roham di Banotongo songna di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siapare, se samo dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Hai ho. Di pasu-pasu jaladi ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodem.